Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu, Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih Tuhan kita Yesus Kristus. Pada hari ini kita masuk minggu kedua tahun baru, tahun 2023. Kami mengucapkan selamat tahun baru buat kita semua. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Yesus Kristus, hari ini kita sukacita semua hati kita. Amin. Untuk itu kita mau mengangkat pujian kita. Kami mengundang Bapak, Ibu, saudara-saudara untuk bangkit berdiri. Pujian Senang Ukurku. Kami undang bapak-bapak, ibu-ibu untuk bangkit berdiri. Kita bertepuk tangan. Buat yang di rumah juga, kita bersukacita pada hari ini. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhan. Senang ukurku, kita angkat pujian ini sekali lagi. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Bersorak-sorak puji Tuhan. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Puji Yesus. Rasa lalap. Musik tetap mengangkat pujian, kita bertepuk tangan. Kita mengucap syukur kalau kita dapat memasuki tahun baru 2023 bersama-sama untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Kita angkat pujian ini sekali lagi, Senang Ukurku Jumpa Ras Yesus. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Bersorak-sorak puji Tuhan. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Puji Yesus rasa lalap. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Bersorak-sorak puji Tuhan. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Puji Yesus rasa lalap. Haleluya, glory, kita angkat pujian. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Bersorak-sorak puji Tuhan. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Puji Yesus rasa lalap. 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 Kita berikan pujian buat Tuhan, tepuk tangan. Kami silakan duduk kembali, Bapak, Ibu, saudara-saudara. Kita mau menyembah Tuhan, kita angkat pujian Bahasa Kasih. Andaikan aku lakukan yang luhur mulia, Ajarilah kami bahasa kasih-Mu, agar kami dekat pada-Mu, ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa kasih-Mu, agar kami dekat pada-Mu. Musik mengalir. Kasih itu lemah lembut serta sederhana. Kasih itu murah hati, rela menderita. Kita angkat pujian ini. Kasih itu lemah lembut serta sederhana. Kasih itu murah hati, rela menderita. Ajarilah kami, ajarilah kami bahasa kasih-Mu, agar kami dekat pada-Mu, ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa kasih-Mu, agar kami dekat pada-Mu. Ajarilah kami, kita angkat pujian ini. Ajarilah kami bahasa kasih-Mu, agar kami dekat pada-Mu, ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa kasih-Mu, agar kami dekat pada-Mu. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah. Selamat wari Minggu ras selamat datang i bas kebaktin Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara onsite bage pe live streaming. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktinta, mari dage sidengkehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari radu ras sinin warta jematta. Minggu enda igelari Minggu Epipanias. Kita ilayani pendetata, emkap Pendeta Asnila Beru Tarigan. Bage pe Runggun enggo ngaloken persembahen, emkap persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, bage pe pembayaran janji iman ras kerja rani. Runggun ngataken bujur man kerina si enggo nehken persembahen ku tengah-tengah gerejanta. Bage pe ipersingeti kami ngulihi kerna enda kita enggo memasuki tahun 2023, e maka iarapken kerna janji iman ras kerja rani gelahna asa bancina mari radu ras silunasi. Bage pe kerna berita koinonia, perjumpan koinonia, seksi PJJ, seksi kategorial, pengurus PJJ ras pengurus kategorial dalam rangka pembahasan jadwal pelayanan pendeta tahun 2023 ilakuken i bas wari Jumat tanggal 20 Januari 2023, jam 7.30 berngi secara tatap muka i tengah-tengah gerejanta. Jadi, man kerina si ikut ambil bagin bas enda gelah ula kita lupa guna ngikuti perjumpaan i bas wari Jumat tanggal 20 Januari jam 7.30 berngi i tengah-tengah gerejanta. Bage pe kerna pekan penatalayanen ilakoken secara live streaming bage pe virtual Zoom, si ibenaken wari Minggu tanggal 22 Januari 2023 seh ku wari Sabtu tanggal 28 Januari 2023, i bas wari Minggu 29 Januari ilakoken persadan si badia. Kerna daftar si bertugas i bas setiap warina mari radu ras i bas warta jematta si enggo i-share secara PDF ku grup Jemaat Cengkareng. Kerna berita PWG, katekisasi reguler tahun 2023 imulai Minggu tanggal 12 Maret 2023, e maka man banta orang tua enggo banci ndaftar ku seksi PWG, anak-anakta si mungkin ikut untuk katekisasi, emkap daftarken ku pertuanta, Pertua Revina Beru Tarigan, si nomor teleponna tercatat bas warta jematta. Bage pe kerna berita diakoni, kebaktin ngapuli man keluarga almarhum Bapa Riko Ginting ilakoken i bas wari Senen tanggal 9 Januari 2023 jam 19 WIB secara virtual Zoom. E maka mari radu ras kita kerina untuk ikut ambil bagin i bas ngapuli Senen, tanggal 9 Januari. Bage pe kerna berita sekretariat, runggun enggo mpedarat surat pindah man keluarga Sambri Tarigan. Si ndube anggota PJJ sektor Kolose, enggo pindah ku GBKP Runggun Pulu Brayan, Klasis Medan Kuta Jorong. Gelah ita enggo radu meteh kerina. Janah Majelis Runggun ngucapken selamat ulang tahun, ulang tahun kelahiran, bage pe ulang tahun perjabun. Man bandu tercatat i bas warta jematta, emkap periode 8 Januari seh 14 Januari 2023. Ras sada jenda ikoreksi kami, emkap poin nomor 14, Felix Macio Ginting, si tercatat anak turang seninanta Surya Bakti Tarigan, seharusna anak turang seninanta Surya Bakti Ginting. Sentabi mindo maaf kami man bandu kerina. Endam kerna berita momonta i bas minggu enda. Gundari mari sibengketi ku kebaktin, emkap kata penaruh. Perpulungen si nikelengi Tuhan, minggu enda bengket kita ku bas minggu Epipanias si pemena. Epipanias e me Dibata ncidahken diriNa man manusia, gelah manusia banci lebih nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasNa arah ketubuhen Jesus, Anak Dibata. Janah arah minggu Epipanias si pemena enda, Dibata tole petandaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah reh tangkasna penandaita kerna Ia. Sebab kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata, jenari itandaina pe dirina selaku tinepaNa. Alu bage, ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Alu mehamat man kam kerina perpulungen, idilo tedis, mari sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 213, siendeken bait si pemena ras bait si peduaken. Sipuji, sipuji, sipujilah lebe. Sipuji gelarNa, sipuji me dage. Dibata Bapanta si Mada Kuasa e, si nasa kerina enggo itepaNa pe, la banci kita erdame. Sipuji, sipuji, sipujilah lebe. Sipuji gelarNa, sipuji me dage. Yesus Kristus e, si teklah man baNa, kerina pe, la ola kita bene. Kebaktin Minggu Epipania si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si enggo ncidahken kuasaNa arah kerina tinepa. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si maba rupa Dibata ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia nampati kita nandai perukuren Dibata. Malem ateta erkiteken seh wari enda. Dibata petandaken diriNa man banta si erbahanca tuhu-tuhu sitandai Ia ras sura-suraNa, gelah kita nggeluh erkiteken man baNa. Amin. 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 Invokasionta ibuat arah Johanes 1 ayat 9, bagenda kata Dibata. Enda me terang si tuhu-tuhu, terang e sangana reh ku doni enda nerangi kerina manusia. Mari sambut invokasionta, mari rende arah Kitab Ende-enden nomor 303, bait sada ras bait si peduaken. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si ngkelini tendingku, la kap lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku, amin lit si jahat nerpa aku. O Bapa, dengke pemindonku, lit Kam sada sura-surangku. Atan min aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. O O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si engkawali aku, i bas lit kesusahenku. O Yesus, ajari min aku, gelah nggeluh ngikut peratenNdu, arah dalan salang babai aku. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-suraku. Atan min aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. Perpulungen banci kam kundul. Pujin man kemuliaan Dibata enda ibacaken secara responsoria. Dibatanta enggo metandaken diriNa alu erbage-bage dalan, gelah ku dalan manusia nandai Dibata si Mada Kuasa. Doni inganta nggeluh ras kerina tinepa enda, e me tanda kuasa ras ulina rancangen Dibatanta. Ipuji kami Kam, Tuhan, kiniulin itepaNdu naksiken kuasa ras kiniulinNdu. ItepaNa kegeluhen rikut biakna si erbage-bage, rikut ras biak manusia si erbage-bage, gelah reh kuhna kiniulin i doni enda, dingen reh buena dalan manusia ngenanami kiniulin Dibata. Bujur Tuhan, ibahanNdu kami bagi ringring i bas sada kula, bagi anak i bas sada keluarga, kuh kal dalan kami ngenanami kiniulinNdu. Pengasuplah kami ngergai ras makeken pemereNdu si mehuli. Sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 424, bait 1 ras bait si peteluken. Ipuji kami Kam, Dibata si mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la cerus bas percuban. Sangap kap galang si nalem bandu e, tentu ras kesenangen pe. Sangap kap galang si nalem bandu e, tentu ras kesenangen pe. O Kam si latih ras si maba beraten, dahi Bapa iberena pengadin. Bas kesusahen Kam pegegehina pe, ras Jesus Tuhanta la Kam bene. Sangap kap galang si nalem bandu e, dat tentu ras kesenangen pe. Sangap kap galang si nalem bandu e, dat tentu ras Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata, ibacaken secara responsoria. Adi doni enda e me saksi kiniulin Dibata, dingen dirinta e me kehadiran rupa Dibata i bas doni enda, kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i sekelewetta ras i bas dirinta? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku la ngergaken kiniulinNdu si lit sekelewetku, i bas diringku bage pe i bas temanku manusia. Kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i bas dirinta ras i bas temanta manusia? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku la ngergaken kiniulinNdu si lit i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Alemilah dosangku, o Tuhan. Sisehken piko-pikonta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden 292 bait si pemena ras si peteluken. Manusia enggo erdosa, meruat mekelesa. Usur labo lit damena, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, ikutkenlah katana. Geluh pelimbaruina, rembak kita ras ia. Di kita la medi ate man teman ras jabunta. I ja pe la malem ate, isirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, usih perbahanenna. Sampati turang senina, dame senang ukurta. Alu mehamat, perpulungen idilo kami tedis. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungen. Na, tabi, padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenta. Kalak si engkelengi Aku dingen si engkelengi kerina tinembahKu, Kukelengi me ia, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali me ia rasa lalap. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken kata padanNa, e maka rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 191, bait 1 ras bait si peteluken. iban kelengndu e, iban liasndu e, la kubene. Aku idilo kam bas lias atendu ku Surga e. Bahanlah min tetap kam kukelengi kap rasa lalap. Senang geluhku e ditandu negu pe ku Surga e. Perpulungen kundul. Asa kita pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat Jesaya 60 ayat 19 seh 22. Bagenda Kata Dibata. Matawari lanai nerangi kam sanga suari, tah pe terang bulan sanga berngi. Aku Tuhan, Aku kap terangndu seh rasa lalap. Sabap sinalsal kemulianKu ersinalsal i babondu. Wari-wari atendu ceda enggo keri, sabap Aku, Tuhan, lihi bulan ras matawari si la sundut seh rasa lalap. Kerina kalak si ngiani kam bujur perbahanna, janah negeri e rasa lalap si empuna. Aku si nepa ia, Aku si nuankenca, gelah arah ia tangkas kemulianKu man kerinana. Subuk keluarga si kitik ras si musilna, jadi pagi bagi bangsa si mbelin dingen erkuasa. Aku, Tuhan, mahanca pedas jadina si enda, adi enggo payo paksana. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Maranatha. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Mari ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan. Wari enda, minggu peduaken i bas tahun si mbaru, kami muji ras nembah Kam i bas kami ngelakoken kebaktin minggu wari enda. Janah tuhu-tuhu, Bapa, igejapken kami uga pengkawalindu ras pengarak-ngarakndu. Ras genduari enggo sikap kami ngaloken katandu, si tuhu-tuhu mbabai kami ras mpersingeti kami, maka Kam Dibata kami, ulu gegeh kami, si nerangi kegeluhen kami. E maka adi kami tetap rembak ras Kam, erdalan ras Kam, la kami kegelapen. Semaka tetap kami banci dem keriahen ras pengarapen. Pasu-pasu kemahenndu i bas nehken katandu, pasu-pasu kerina anak-anakndu si ndengkehkenca subuk si hadir i bas ruangan gereja enda, bage pe si ngelakoken atau pe ngikuti kebaktin enda i bas rumah masing-masing. Semaka tuhu-tuhu katandu enda mpegegehi kami ndalani wari-wari kami ku lebe i bas tahun si mbaru enda. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si aloken kita i bas minggu enda, enggo bengket kita ku minggu peduaken bulan si pemena i bas tahun 2023, ras i bas kalender gereja ntah igelari minggu enda Minggu Epipanias si pemena. Kata Dibata si aloken kita ibuat i bas Padan si Mbaru nari, e me i bas Injil Johanes, Johanes bindu 8 ayat 12 seh 20, ogeken kami man banta, Bagenda Kata Dibata isuratken. Johanes bindu 8 ayat 12 seh 20, ogeken kami man banta. Ngerana ka Jesus man kalak si nterem e nina, "Aku kap terang doni. Ise ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen, janah lanai ia erdalan i bas gelap." Ngaloi kalak Parisi man Jesus, "Kam ngerana kerna dirindu jine, e maka labo tuhu kesaksindu e." Ngaloi Jesus, "Aminna gia kerna diringku Aku ngerana, tuhu nge si Kukataken enda, sabap Kueteh nge i ja nari Aku, janah ku ja Aku lawes. Tapi kam la ietehndu i ja nari Aku, janah ku ja Aku lawes. Isalahindu kalak rikutken pengakap manusia, tapi Aku la ise pe Kusalahken. Bicara Kuadili pe kalak, bujur nge keputusenKu e, sabap i bas si e labo Aku sisada. Bapa si nuruh Aku ras Aku kap. I bas undang-undangndu lit kap tersurat maka adi lit dua kalak seri katana, tuhu me si katakenna e. Bage me Aku ngerana kerna diringKu, janah Bapa si nuruh Aku pe ngerana kerna Aku." Nungkun kalak ndai, "I ja kin Bapandu?" Erjabap Jesus, "Labo itandaindu Aku, janah BapangKu e pe labo itandaindu. Adi itandaindu Aku, BapangKu e pe itandaindu nge." Kerina si enda ikataken Jesus asum Ia ngajar denga i bas Rumah Pertoton, deherken peti ingan nusun persembahen. Tapi labo ise pe nangkap Ia, sabap paksana langa seh. Enda me Kata Dibata si aloken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah selamat wari Minggu man banta kerina. Bage pe man bandu kekelengen kami si ngikuti kebaktin enda i bas rumahndu masing-masing, ntah i ja pe kam ringan. Labo akap kami terlambat adi peseh kami ucapan selamat tahun baru man banta, tahun si iarapken kita, tahun yang tetap menjadi berkat. Amin pe mungkin berat, tapi arapen kita ngasup kita ndalankenca. Erkitekenlah kita sisada ndalankenca. Hari ini, itu yang dikatakan Tuhan. Yesus terang doni. Berbicara tentang penerangan, akap kami kerina kita si pulung enda pernah mengalami pengalaman mati lampu. Biasana adi mate lampu, lit istilah rebo. Sieteh rebo, rempet bodoh. Pernah nge si bagi-bagi? Oh, rembo, iya. Rembo ya, rempet bodoh. Jadi kenca mate lampu la sieteh kai si lakoken, me bage. Yang terjadi apa? Mungkin kita protes di sosial media, mungkin kita jungut-jungut, lalu kita berusaha mencari penerangan, gitu ya. La sieteh. Janah memang ketergantungan, bisa kataken kami ketergantunganta nandangi listrik cukup tinggi, semaka pernah pengalaman beberapa waktu yang lalu, kami masih melayani di Runggun sebelumna, pernah kejadian Jakarta mate lampu beberapa jam, lit keluarga terpaksa ngungsi di mobil, menyalakan mobil dan menyalakan AC karena anak si nikelengi enggo biasa pake AC. Bayangkenndu mate lampu, panas, si anak nggak bisa tidur, terpaksa tinggal di mobil. Em si mambahi terkadang begitu kita membutuhkan penerangan. Kita butuh sekali alat penerangan untuk kita bisa siakap banci ndalani geluh. E maka kai si terjadi adi rempet, labo rempet, adi kemudian gara lampu, wah, bagi tempa salang ukure, me bage ya. Tanpa kita sadar kita teriak ya. Mungkin Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR serentak berkata, "Hore!" gitu ya. Sukacita banget rasanya. Waduh, ternyata bahagia itu sederhana. Nyala saja lampu sudah bahagia ternyata. Kan begitu ya. Rempet kita tepuk tangan, la sigejap, kan begitu. Setidaknya ketika sudah nyala lampu kita ngatakan, "Ah," kan tempa-tempa enggo menahang baban geluh e. Sepertinya sudah meriah ukur. Enda ncidahken uga kita membutuhkan sekali penerangan. Kalak si la erpengidah pe, kalak, izinkan saya pakai istilah buta, orang yang buta sekalipun dia butuh penerangan. Untuk apa, Pendeta? Kan dia tidak bisa melihat. Supaya dalam perjalanan dia, dia pernah berjalan, ada pengalaman seorang yang tidak dapat melihat, tangan kirinya megang tongkat, tangan kanannya pegang obor. Dia berjalan di tepi kampung, jalan setapak. Maka tawai kalak ia, "Kam e la erpengidah, engkai maka pakendu ka obor?" Tapi nina kalak si la erpengidah e, orang yang tidak bisa melihat itu, tunanetra itu berkata, "Memang aku tidak bisa melihat, tapi minimal ketika aku pakai penerang ini, orang melihat aku sehingga aku tidak kena tabrak." Jadi penerang si babana labo guna ia, tapi untuk orang lain. Dan itulah penerangan yang kita harapkan. Bukan hanya untuk menerangi kita saja, tapi menerangi orang lain. Perpulungen kekelengen Tuhan, setelah zaman pencerahan, enlightenment, manusia mulai mencari penerangan baru. Manusia mencari cahaya baru, yaitu melalui rasionya. E maka akal manusia dipergunakan seoptimal mungkin untuk menerangi kehidupannya dan untuk menerangkan kehidupannya. Zaman pencerahan itu sangat berjasa, adi sieteh turi-turin sejarah, dan mulai zaman pencerahan, enlightenment, atau dalam bahasa Jerman kami kurang pas mungkin menyebutkannya Aufklärung, mulai muncul banyak penemuan-penemuan dan logika menjadi utama. Kalau tidak masuk logika, tidak benar. Maka pas zaman-zaman pencerahan, iman pun mulai dipertanyakan. Sesuatu yang tidak masuk akal ditolak. Hasil dari penggunaan akal mencari terang, mencari cahaya melalui akal, maka muncullah teknologi. Ada ketergantungan manusia kepada teknologi, dan semakin pesat teknologi, ada kecenderungan manusia tergantung kepada sen. Mehuli reh canggihna teknologi ma bage, genduari kita kalau tanpa teknologi, sepertinya kita akan berada di dunia antah berantah. Dengan teknologi informasi, kita bisa melakukan apa saja. Tapi hati-hati, ketika kita hanya mengandalkan teknologi, maka yang terjadi adalah kita menjadi orang-orang yang mengandalkan logika dan merasa, "Dengan logikaku, dengan pikiranku, dengan kecanggihanku, aku bisa hidup." Dan melupakan Tuhan. Ingat kisah Titanic, ya. Genduari enggo kal lit kapal si nina anti tsunami. Jadi kapal dibentuk sekarang dengan kecanggihan teknologi, enggo bagi rumah kapal e galangna dan nina anti tsunami. Belajar dari Titanic. Nakhodanya atau penemu kapal Titanic mengatakan, "Ini kapal nggak mungkin tenggelam." Tapi akhirnya tenggelam, perpulungen. Bukan karena badai, hanya karena menendang gunung es yang ada di laut, bocor. Tapi ada yang berkata begini, "Siapakah nahodanya perahu Nuh, bahtera Nuh?" Nggak ada kan orang pernah katakan, "Pakai nahoda nggak ya bahtera Nuh? Pakai kompas nggak ya? Pakai kecanggihan teknologi untuk melihat cuaca nggak kan?" Gitu. Tapi mereka selamat di tengah badai. Karena nahodanya Tuhan. Ini kita bisa pahami secara iman, lalu kita berkata, "Kalau begitu ya sudah, nggak usah aja pakai nahoda, berdoa saja." La ka bage. Kecanggihan teknologi membawa kita kepada orang-orang yang mampu melakukan apapun, tapi kita perlu sadari, kecanggihan itu ada batasnya. Kemampuan nalar kita ada batasnya. E maka bas ogenta ndai ngatakenca, "Penerangndu lanai bo matawari, lanai bo bulan. Tapi Aku," nina Tuhan. "Aku terang doni enda," nina Tuhan, ma bage. Bage bahan ngerana Jesus man kalak si nterem e nina, "Aku kap terang doni, ise ngikutken Aku ialokenna meterang si mereken kegeluhen, janah lanai ia erdalan i bas gelap." Perpulungen kekelengen Tuhan, enda ibelasken Jesus kenca Jesus melepaskan sekalak diberu si terdat erlua-lua. I bas Johanes 8 ayat 1 seh 11 ituriken sekalak diberu erdat erlua-lua. Orang yang hanya mengandalkan akalnya, itulah orang-orang yang datang. I bas Johanes 8 ikataken ayat 3, paksa ia ngajar e reh guru-guru undang-undang ras kalak Parisi. Ibabana sekalak diberu si itangkapna asum diberu e erlua-lua. Isuruhna diberu e tedis i lebe-lebe jelma si nterem e jenari nina man Jesus, "Diberu enda itangkap kami asum ia erlua-lua." Secara hukum, iya. Secara logika, iya, dia patut untuk dihukum. I bas undang-undangta isuruh Musa maka diberu si bagenda arus ibenteri alu batu seh mate. Tapi kam kuga nindu? Ikataken bahwa aku kap terang doni enda, nina Jesus. Apa maksudnya? Adi kita hanya mengandalkan nalar kita, hanya mengandalkan kemampuan kita, ada kecenderungan kita merasa benar sendiri. Kita merasa hebat. Kita merasa orang nggak pernah salah. Baginta hanya menghakimi orang, menyalahkan orang. Bagian kita hanya menunjukkan, "Aku benar," ketika aku menunjukkan kesalahan orang. Sedikit ruang untuk bisa memahami ketika dia sudah jatuh dalam lumpur. Maukah kita untuk mengulurkan tangan bagi dia, menarik dia dari lumpur itu, dan kita mau kotor bersama dia? Kalau akal saja kita andalkan, kita ogah orang seperti itu. Kita nggak mau orang seperti itu. E maka, guru-guru agama, guru-guru undang-undang kalak Parisi menunggu reaksi Yesus. Harusna ia ibenter alu batu seh mate. Tapi apa jawab Yesus, perpulungen? Nina Yesus, erkiteken igegehi kalak ndai nungkun, e maka apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa. Apai dari kam, siapa yang dari kam yang belum pernah berbuat dosa, dialah yang pertama melempar perempuan itu. Lit si membenter diberu e, la lit. Itu yang terkadang terlupakan oleh kita. Karena sudah ketinggian ilmu kita, karena sudah tingginya jabatan kita, karena enggo mbuena ertanta, kita merasa orang-orang yang layak untuk menghakimi, lupa untuk mengasihi. Itulah terang si bereken Yesus. Kita boleh sukses. Kami berharap tahun 2023 kita sukses. Anak-anak Permata bisa berhasil dalam pendidikannya, dalam pekerjaannya. Tapi jangan kesuksesenndu e, kinibayakenndu e mabai kam ngenehen kalak sebelah mata, merendahkan orang lain, dan baginta hanya menyalahkan dan menghakimi, menyakiti dan menyudutkan. Lalu ketika sungkun Yesus diberu e, "La lit ise pe si ngukum kam?" Erjabap diberu e, "Sekalak pe lang, Tuhan." Nina Jesus man bana, "Adi bage, Aku pe la kam Kuukum. Mulihlah, ola nai bahan si la ngena ate Dibata." Itulah terang yang Tuhan bawa. Itulah terang yang Tuhan perlihatkan. Bukan semata-mata memperlihatkan perempuan itu wajib untuk dihukum karena dosanya. Tapi yang utama yang diperlihatkan Tuhan adalah kemurahan hati Allah. Sehingga Minggu Epipanias artinya pernyataan. Allah menyatakan dirinya. Allah ncidahken, "Enda Aku, Nakku." Dan itu suatu berita sukacita. Di mana sukacitanya, Pendeta? Banyak ajaran-ajaran keagamaan, banyak pemahaman keagamaan yang menekankan Allah itu maha suci, Allah itu maha tinggi, Allah itu maha kuasa. Itu benar, e la salah. Tapi melalui Epipanias, minggu di mana Tuhan menyatakan dirinya, Allah kita melalui Yesus tidak hanya maha suci, tidak hanya maha tinggi, tidak hanya maha kuasa. Sebab adi Dibatanta terjeng maha tinggi, la lit kalak si ngasup. Jakasa. Tidak ada orang yang mampu menuju kepada-Nya. Tidak ada orang yang mampu menghampiri. Adi Dibatanta hanya maha suci, maha badia, maka diberu erlua-lua e la atan ngerana man Dibatanta. E maka bas gerejanta GBKP, genduari lanai lit istilah ipedarat, ipedauh la ersibar. Mungkin pernah ingetndu sanga si e lit si terdat erlua-lua atau sirang jabuna, ia ipedauh la ersibar. Tapi dengan pemahaman seperti ini, dengan terang Kristus yang menerangi pergumulan gereja kita, maka adi lit jabu si sirang, atau la mehuli, atau erlua-lua kedapaten, maka si ngelakoken erlua-lua e ikepkep, digembalakan khusus, iarah-arah, bagi nina Yesus, "Kubereken kam kesempaten nggeluh. Aku la mbendeken kam, tapi olanai bahan si la ngena ate Dibata." Ada syaratnya. Kukelengi kam, tapi lakoken bagi si ngena ate Tuhan. Adi lalap kita keras, adi la kita ngelakoken si la ngena ate Tuhan, lit waktuna kari penghukuman. Itu terang Tuhan. Adi kita ngatakenca bahwa kita mencari penerangan melalui ertanta. Hari-hari gini sepertinya banyak orang yang bergantung kepada uang yang ada padanya. Memang kita butuh uang. Tapi jangan sampai uang si lit i bas kita itu menentukan siapa jadi temanku. Ula erkiteken kinibayaken si lit bas kita e mbabai kita untuk memutuskan, "Lu selevel nggak dengan gue? Kalau tidak selevel, lu bukan teman gue." Itu bukan terang yang Tuhan bawa. Adi bage nina Yesus man banta, ise nge kita selevel ras Yesus ya? Adi nina Yesus, "O Saitun kami, selevel nge kam ras aku," nina Yesus. "O Mamre kami, Moria kami, Permata kami," nggak ada yang selevel dengan Yesus. Karena Allah kita bukan Allah yang memperhitungkan level-levelan, birokrat-birokratan. Tapi Dia mau merendahkan hati. Dia bukan hanya maha suci, tidak ada orang yang benar di hadapan-Nya. Dia bukan hanya maha kuasa, sehingga tidak ada yang dapat hidup di hadapan-Nya. Tapi Minggu Epipanias, Allah melalui Yesus menyatakan diri-Nya, diri yang seperti apa? Diri yang penuh kasih. E maka ayat 15 katakenna, "Isalahindu kalak rikutken pengakap manusia, tapi Aku la ise pe Kusalahken. Kubereken kesempatan." Tapi kalak Parisi la teralokenca. E maka nina Yesus, nina kalak ndai, nungkun kalak ndai, "I ja kin bapandu?" Sebab i bas ayat 18 nina Yesus, "Bage me Aku ngerana kerna diringKu, janah Bapa si nuruh Aku pe ngerana kerna Aku." "I ja kin bapandu?" Erjabap Jesus, "Labo itandaindu Aku, janah BapangKu e pe labo itandaindu." Karena yang dipakai akal. Dalam pemahaman mereka, adi Bapa harus teridah. Perpulungen kekelengen Tuhan, Yesus memberikan penerangan kepada perempuan si terdat ngelakoken dosa, menerangi kehidupannya. Keputusan Yesus itu bukan hanya menerangkan masa lalunya yang berdosa, tapi juga menerangi masa depannya dengan kesempatan dan pengharapan. Dan itu yang diharapkan dalam kita menjalani hari-hari kita. Aku tidak menghakimi seorang pun. Karena terang Yesus bukan terang yang menghakimi, tapi terang Yesus itu terang yang menguatkan. Karena di depan terang itu setiap orang tidak hanya tampak kelemahannya. Di hadapan Yesus kita tidak hanya orang yang tampak akan dosa kita. Tapi melalui Minggu Epipanias ini diajak bagi kita Saitun, Mamre, Moria, dan Permata. Kita ini orang-orang beruntung. Kita ini lucky man, lucky woman. Karena bukan kehebatan kita, tapi kita sebagai insan yang dicintai Tuhan. Kataken man dirindu, "Aku ini insan yang dicintai Tuhan." Biarlah orang merendahkan aku, biarlah orang menyepelekan aku, tapi aku tidak undur untuk melakukan yang terbaik. Aku tidak surut untuk melakukan kebaikan, karena ada yang mencintai aku. Tuhanku melalui Yesus. Itu Epipanias. Dan itu kiranya yang membawa kita semangat menjalani hari-hari kita. Teknologi bisa menghakimi orang melalui kecanggihan medis, alat medis mengatakan, "Kam kanker stadium 4." Teknologi bisa mengatakan bahwa penyakit ada pada kita. Tapi penyakit itu tidak menghancurkan harapan kita. Erkiteken Jesus nerangi pusuhta, keleng ate Yesus kita. Apapun yang terjadi, keleng atena kita. Uang bisa membatasi, menghakimi orang untuk menentukan bahwa apakah dia itu berhak atau tidak berhak, status sosialnya bagaimana. Uang bisa mengatur bahwa kamu punya jabatan atau tidak. Tapi kita tidak mengandalkan uang. Karena dengan kehangatan cinta Tuhan mulai dari Natal, membuat kita tidak menilai orang sebatas uang dan tidak menghargai diri kita sebatas uang. Sehingga kita tidak mau menjual diri kita hanya untuk mendapatkan uang. Orang yang terlalu mengandalkan keberadaan dirinya, mengandalkan harga dirinya dari barang-barang, dengan HP yang tercanggih membuatku berharga, dengan tas yang bermerek membuatku diperhitungkan. Hati-hati. Orang yang seperti itu bisa menjual dirinya demi barang-barang itu. Tapi kita, berharga kita bukan pada apa yang kita miliki. Karena kita insan yang dicintai Tuhan. Diberikan kemurahan serta kemuliaan Tuhan. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, bagi i bas Minggu Epipania si enda ipersingeti man banta, maka Dibata mpetandaken diriNa arah dampar si deban man banta, e me arah Yesus Kristus. Ada dua cara Allah menyatakan dirinya. Yang pertama melalui alam ciptaannya. Itu semua orang meyakini. Labo agama Kristen ngenca, tapi ada yang kedua, pernyataan Allah lebih spesifik, lebih khusus, hanya bagi orang yang percaya pada Yesus. Allah menyatakan dirinya melalui firman yang hidup, yaitu Yesus Kristus. Dan itu dikatakan dalam Yohanes 1 ayat 14. Dalam Yohanes 1 ayat 14 isuratken, "Maka Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta." Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Allah menyatakan dirinya melalui Allah yang hidup, melalui Yesus, dan firman yang ditulis melalui Alkitab. E maka man banta enggo ibereken apa, talenta atau partisipasi jemaat. Tahun 2023 sasaran pelayanan GBKP jemaat menjadi pelaku aktif. Man banta enggo i-share ras enggo ispesifikasi oleh sekretaris runggunta. Ada yang mau terlibat dalam membaca Alkitab. Ada beberapa yang masuk. Setelah pencanangan tahun gereja tanggal 21 Januari, setiap kelompok-kelompok yang sudah memberi diri akan dipersatukan. Ada yang dia menjadi tim diakonia, tim baca Alkitab. Ada yang dia menjadi tim ibadah. Kita akan tindak lanjuti. Itu yang membuat kita untuk selalu ada terang itu di tengah-tengah kita. Terang itu tidak menghakimi kita. Terang Allah membawa kita untuk menyadari, bagi kata penaruhta, menyadari kita punya Allah dan menyadari siapa sesama kita. Sesama kita bukan orang yang menurut kita layak bagi kita. Sesama kita adalah setiap orang yang Tuhan izinkan untuk bertemu dengan kita. Orang yang mengikut Yesus akan mampu melihat dirinya sendiri dan orang lain. Orang yang mengikut Yesus akan mampu melihat dirinya sendiri dan orang lain sebagai orang-orang yang dikasihi Allah. Yang untuk itu membuat kita tidak menjadi orang yang mudah menghakimi, tapi mampu untuk tetap mengasihi. Ada seorang tua dengan anaknya umur 24 tahun laki-laki berada di sebuah kereta api dalam perjalanan. Lalu si anak umur 20 tahun yang laki-laki itu, kok umur 24 tahun bisa bayangkan, enggo anak peranak mah bagi. Lalu dia teriak-teriak kepada bapaknya, dia duduk di samping kursi kereta api, dia melihat pohon-pohon, dia katakan, "Papa, papa, itu pohon-pohon mengikuti kita, berlari di sisi kita." Lalu dia lihat ke langit, dia bilang, "Papa, papa, itu awan-awan mengikuti kita." E maka kalak si bas gerbong kereta e marah. "Pak, ini anak harusnya dibawa ke rumah sakit jiwa, Pak. Umur 24 tahun kok perlakuannya begitu? Atau Bapak tidak mengajari dia sopan santun? Masa laki-laki umur 24 tahun sudah berkumis seperti itu?" Lalu si ayah mengatakan dengan tenang dan tatapan teduh, menjawab sungut-sungut protes orang-orang yang berada di gerbong kereta bersama sang ayah dan anaknya. "Maafkan saya ya, Pak. Maafkan anak saya. Putra saya memang baru pulang dari dokternya. Tapi bukan dokter jiwa, Pak, tapi dokter mata. Ia buta sejak lahirnya, dan hari ini hari pertama ia dapat melihat dunia. Maafkan saya, putraku terlalu gembira." Bukankah hari-hari gini di sosial media begitu mudah kita menghakimi orang? Begitu mudah kita menghujat orang? Begitu mudah kita menilai orang? Mari Saitun kami, Mamre kami, Moria kami, Permata kami. Izinkan terang Kristus itu ada di antara kita. Yesus beserta kita. Sehingga kita bukan menjadi penghakim-penghakim karbitan, tapi kita menjadi orang-orang pembawa kasih. Tahun 2023 memulai pelayanan. Perpulungan Kekelengen Tuhan setelah melakukan pleno program, setelah dikumpulkan kebutuhan setiap kategorial perpulungen jabu-jabu dan runggunta, dan dikurangi dengan persembahan-persembahan yang dikumpulkan, maka runggun kita tahun 2023 membutuhkan dana 1,2 M. Me sieteh M e ya. Ula kali rembo, rempet bodoh, lah angka kami pendeta M e. Perjelas kami, 1,2 miliar. Berat, kami percaya. Terang Tuhan menyertai, megegeh Dibatanta, megegeh kita, me bage 200 lebih kepala keluarga kita. Mari jangan kita menghakimi. Mari jangan kita saling menyudutkan. Izinkan terang Kristus, Epifania, Allah menyatakan dirinya bagi kita. Sitatang-tatangen kita. Saling menguatkan. Karena ini untuk pelayanan gereja kita, untuk menyatakan terang Kristus di antara kita. Janji iman akan kita mulai lagi. Jangan jadikan itu bebannya perpulungen, tapi jadikan itu kesempatan untuk kita menyatakan terang Tuhan. Asa ngasup ras gegehta, si pepulung kiniersadanta untuk kemuliaan Tuhan. Tuhan Yesus menerangi kita, menyertai kehidupan kita, memberkati pekerjaan usaha kita, menyatukan di tengah keluarga. Banci kita sitopang-topangen untuk kemuliaan nama Tuhan. Sekali lagi kami katakan, jangan kita menjadi orang yang menghakimi, begitu gampang menilai, tapi buka hati, diterangi oleh Roh Tuhan melalui terang Kristus. Kita menjadi orang yang lebih sabar lagi, lebih memahami lagi, kata-kata yang kita belasken sipikirken lebe, siukuri lebe, seh maka maba kemalemen ate. Di mana ada damai itu? Apakah ada di gunung tinggi, di laut dalam? Enggak. Damai itu ada di hati kita yang diterangi terang Kristus. Jesus terang doni ras ringan i bas pusuhta. Amin. Dibata masu-masu kita. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, ipersingetindu kami, la kal kami pernah sisada. Adi tetap kami rembak ras Kam, terangndu e mpengasup kami. Mereken gegeh man kami ndalani wari-wari kami, ras mabai kami labo saja ertaktak guna diri kami, tapi kami jadi pancur keleng ate Tuhan. Dengan terang Kristus kami semakin mampu mengasihi, kami semakin mampu memaafkan, kami semakin mampu menguatkan, kami semakin mampu untuk menopang, kami semakin mampu untuk mengerti. Jauhlah dari kami sifat memaki, menghakimi, mencaci maki, menyudutkan, agar melalui kami terang Kristus e ersinalsal. Bujur Bapa, enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken Kata Dibata, genduari mari sirespon Kata Dibata e, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Mari sisikapken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, erkiteken kebaktinta hybrid denga, maka kolektenta tetap silaporken i bas sektor. Tapi adi lit kita perpulungen si ateta kita si gereja enda nehken persembahen persepuluhen, banci kari sitaruhken ku lebe. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta man Dibata, ibuat i bas Pilipi 4 ayat 19, Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlunndu. Iherta ngendesken persembahen, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 315, bait si pemena ras si peteluken, simpar tuhu pemerendu. Simpar tuhu pemerendu, jujurkenndu kap man bangku, ermengkakal me ukurku, la kulupa lias atendu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakku. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Mari perpulungen sipersada totonta, sipenangki pertoton persembahen ras syafaatta, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ipersada kami toto kami Tuhan, enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Ngaku ras igejapken kami kerina si lit i bas kami, uluna bas Kam nari, terlebih diri ras keselamaten kami, e pe Tuhan si merekenca. I bas keriahen ukur kami ngejapken keleng atendu ras Kam si tetap ngarak-ngarak kami, nerangi kegeluhen kami, enggo pepulung kami persembahen kami. Aloken persembahen kami enda bagi bau si merim si ngena atendu, Tuhan. Ajari gerejandu menata kelola ras layanken persembahen enda, gelah sentudu ras peratendu. Janah Tuhan, pengasup kami ngejapken pasu-pasu Tuhan si tetap maler man kami, terlebih pengkawali Tuhan. Sebab Kam Dibata kami, Dibata Immanuel, Allah yang menyertai. Pengasup kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu mbabai teneng tendi kami, salang pusuh kami, erlayas ukur kami, i bas ndalani wari-wari kami, i bas tahun si mbaru enda. Mbabai kami tetap semangat berjuang bersama Tuhan, pemuliaken gelar Tuhan. Pengasup kami jadi pancur keleng atendu, Tuhan. Bapa si ni Surga, pasu-pasu kebaktin KAKR kami, malem meriah ate anak-anak kami muji Tuhan ras ngaloken kataNdu i bas kebaktin Minggu KAKR wari enda, pasu-pasu pelayan KAKR si ngelai Tuhan. Termulia gelar Tuhan. Pasu-pasu pe ngawan ni perpulungenNdu si enggo nehken persembahan persepuluhen, rikut persembahan pengataken bujur ras persembahan janji iman. Pasu-pasu anak-anakNdu enda, Tuhan. Tambah-tambahi rejeki, tambah-tambahi kesehaten, tambah-tambahi kengasupen jadi pancur keleng ate Tuhan. Terlebih Bapa enggo lakoken kami pleno program. Tuhu-tuhu i bas kuasa Tuhan pengasup kami si tatang-tatangen, i bas kami menopang arah dana kebutuhan pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng tahun 2023. Iperluken, ibutuhken 1,2 miliar. Mari Bapa pasu-pasu, gelah kami jadi pancur keleng ateNdu. La kami kekurangen, la kami jadi musil, i bas kami jadi pancur keleng ate Tuhan menopang pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu. Pasu-pasu kemahenNdu pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, rikut ras pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KAKR, bage pe tim multimedia, organis ras song leader, tim inventaris, tim verifikasi koster. Gelah tetap kami semangat ngelai Tuhan, sepengodak, sepengole, ras bekerja sama ras ngawan ni perpulungenNdu ncidahken sinalsal terang e i bas kegeluhen gereja Tuhan. Bapa si ni Surga, bas perdalanen geluh kami, lit waktuna kami sirang alah arah kematen nandangi kekelengen kami. E maka itopang kami arah toto keluarga Bapa Silvi Tarigan. I ja wari enda jam 8 ndai, Nini Karo Silvi Tarigan enggo ngadap ku Kam, enggo lanai ras kami. Tuhan si mereken pengapul pergegeh man keluarga si tadingken. Ceda ate, morah ate, tapi alu terang Kristus mambai keluarga tetap megegeh ras erkiniteken man Tuhan. Bage pe gelah tetap ngasup kekelengen kami si ngalaken kecedan ate erkiteken kematen, i tengah-tengah gerejaNdu ilakoken kebaktin ngapuli man keluarga almarhum Bapa Riko Ginting si irencanaken wari pepagi berngi, Senin, tanggal 9 Januari, jam 7 berngi, secara virtual Zoom. Pasu-pasu Tuhan, gelah reh megegehna anak-anak kami si tadingken kekelengen kami enda, janah jagaina dirina. La ia merap marpar, la ia rate-ate, la ngelakoken si la ngena ate Tuhan. Terang Tuhan nerangi anak-anak kami enda, si itadingken almarhum kekelengen kami enda, semaka tetap sada arih sada ukur si keleng-kelengen. Bapa, ertoto kami nandangi turang senina kami bas pemulihan kesehatan ras si rawat i rumah, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Subakti, naras Bapa Rivel Ginting, ras Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring kerna kesehatan matana. Terang Kristus mpengasup kekelengen kami enda, guna tetap semangat alu erpengendes man Tuhan. Pasu-pasu keluarga si ngadap-ngadap. Bage pe ertoto kami nandangi turang senina kami yang berulang tahun ketubuhen ras perjabun, momen ulang tahun enda, momen kekelengen kami nggejapken keleng ate ras pengkawali Tuhan. Semaka reh mantapna, reh tetapna ukurna ndalani wari-wari ku lebe enda, sebab Dibata sekawalna. Ras berekenna dirina jadi pancur keleng ate Tuhan. Mari Tuhan pasu-pasu anak-anakNdu si hadir i bas kebaktin Minggu wari enda, subuk secara onsite i gereja enda, bage pe si ngikuti secara live streaming i rumah masing-masing. Pasu-pasu anak-anakNdu enda kerina, Tuhan. Jaga kawali, Bapa, pedauh mara, pedauh penakit, pedauh kuasa si la mehuli. BereNdu kesakinisadan ku tep-tep jabu-jabu anak-anakNdu, Tuhan. Semaka amin pe lit perbeben, lit tantangen, lit persoalen, lit masalah. Adi sada arih sada ukur i tengah jabu antara ndehara ras perbulangen, antara orang tua ras anak-anak. Kuasa Tuhan je erdahin, terang Tuhan si ersinalsal. Tetap paguh keluarga enda, ras tetap ngasup ndalani kegeluhen enda. Kami tidak tahu apa yang terjadi di depan kami di tahun 2023. Mbue si memprediksikan akan terjadi kesulitan ekonomi, gonjang-ganjing masalah perekonomian. Tapi Tuhan, peteneng tendi kami. Pengasup kami tetap mengandalkan Tuhan. Pegegehi kami, Kam jadi nahoda kami, semaka bagi bahtera Nuh, uga pe berlinna lau si nderpa bahtera Nuh, bahtera e tetap selamat. Em pengarapen kami nandangi jabu-jabu anak-anakNdu, Tuhan. tetap paguh ras meteguh. Pasu-pasu usaha ras pendahin, pasu-pasu anak-anak. Subuk si kitik denga bage pe si enggo mbelin, subuk si langa sekolah bage pe si enggo erdahin. Ajari orang tua engkelengi anak-anak bagi Tuhan engkelengi orang tua, ngusih orang tua anak-anak kami. Semaka tutus ia bas sekolahna, tutus bas perkuliahenna, tutus bas pendahinna, metenget bas pergaulen. Bentengi anak kami alu Kesah Si Badia, semaka anak-anak kami banci jadi rudang-rudang si merim i tengah jabu, i tengah gereja, i tengah masyarakat. Bujur Bapa si ni Surga, mejuah-juah sehat-sehat kami kerina ndalani tahun si mbaru, tahun pengharapan, karena kami tidak pernah berjalan sendiri. Kristus beserta kami melalui Roh Kudus. Berdoa untuk masyarakat sekitar gereja, bage pe bangsa ras negara kami, tetap mehuli, tetap dame i bas kegeluhen masyarakat i tengah gereja kami, bage pe bangsa ras negara kami. Pasu-pasu kami kerina si ngelai bas wari enda, Tuhan, ajari kami untuk melayani Tuhan lebih sungguh lagi. Kerina si lakoken kami guna kemulian gelar Tuhan. Enda me pertoton persembahan ras syafaat kami, Tuhan, bengketi kami me kegeluhen kami, Bapa, Kam sekawal kami ras pengarapen kami. Erpadan kami, Tuhan, tetap njaga kiniulin tinepaNdu, kiniulin gerejaNdu, ras njaga rupaNdu i bas rupa kami, pusuhNdu i bas pusuh kami. Gelah idah doni enda maka Kam engkelengi doni enda erkelang-kelangken diri kami. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Kiniulin tinepa Dibata i sekelewetta, e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan Aku, Tuhan, tetap Aku jaga kiniulin tinepaNdu, sabap kuidah kerehenndu arah kiniulin tinepaNdu i sekelewetKu. Kehadiran gereja e me tanda kehadiran Dibata i tengah-tengah doni enda. Erpadan Aku, Tuhan, tetap Aku jaga kiniulin gerejaNdu, sebab gerejaNdu me dalan kami ngaloken gegeh ras keleng ateNdu i bas kegeluhen kami. Kami tepa tudur ras tempas Dibata, Kam e me tanda kehadiran Dibata i bas doni enda. Erpadan Aku, Tuhan, tetap Kujaga rupaNdu i bas rupangKu, pusuhNdu i bas pusuhKu, gelah idah doni enda maka Kam engkelengi doni enda, erkelang-kelangken diringKu. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 273, bait 1 ras 2, Ingetlah min Gelar Yesus. Ingetlah min gelar Yesus, susah tah senang Ia. Ia me kap penampatku, ku ja pe perlawesku. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Bage tetap min pedana, e me kap senjatata. Kune reh percuban derpa, tentu la kita mampa. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Cidahkenlah persadanndu i bas Kristus. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ate Dibata. Man Kristuslah kemuliaan seh rasa lalap. Amin. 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 Turang ras senina bas kekelengen Tuhan, kebaktinta i bas sore enda enggo dung alu mehuli. Mari sipakeken waktuta kentisik guna memasuki paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, man kam kerina perpulungen, enggo banci kam kundul. Mari sibegiken momo tambahen i bas BPMR nari, man bandu BPMR, persilaken kami. Ya, jadi senina ras turang, terpuji Tuhan, kebaktinta enggo dung. Bujur ban Pendeta Asnila, si enggo menabur firman, bujur ban Pertua Darwin Tarigan sebagai peliturgi, ras kerina pertua diaken si melayani bas paksa enda. Bage pe bujur ban bandu organis, song leader ras tim multimedia, i bas pelayanenta i bas wari enda. Senina ras turang, kebaktin mingguta i bas tanggal 15 Januari 2023, enda tetap denga silakoken secara hybrid, jenda kari ilayani oleh Pendeta Letmalem Beru Sinulingga, bage pe Pertua Diaken Sektor Roma, Pilipi ras Jerusalem. Jemaat si hadir i gereja bas tanggal 15 emkap jemaat sektor Roma, Pilipi ras Jerusalem. Senina ras turang, kebaktinta i bas tanggal 15 Januari, tanggal 22 Januari tetap silakoken secara hybrid. Ya, hadir i gereja ras live streaming. Persembahen pe tetap denga silakoken melalui sektor PJJ. Kebaktin Minggu tanggal 29 Januari, enda kita enggo kebaktin penuh lanai live streaming. Ya. E maka persembahen kari enggo langsung sipeseh i bas gereja enda. E maka perlu sieteh, mulai bulan Februari tahun 2023, kebaktin enggo sada wari. Artina, kebaktinta reh kita i bas sada wari, kebaktinta lit jam 7 ras jam 10. Jadi sektorna kari ka ibagi kami. Sektor apai si jam 7 ras jam 10, ras enda enggo penuh kita tatap muka, lanai live streaming. Jadi, bagem akap kami kebaktinta bas wari enda, sekali nari i bas gelar Runggun Gereja kataken kami, selamat tahun baru, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, Tuhan si masu-masu geluhta, ras Salom. Banci kita salaman ku depan. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si ngkelini tendingku, la kap lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku, amin lit si jahat derpa aku. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku, atan min aku i bas imandu, sergah geluhku. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku, atan min aku i bas imandu,